Sir no puila no lamsogo TMB News and Entertainment Channel o. Khulumkha sir. Hwnkhe 2023 Tripura hasteni je chongbari, abo to prai doglam kinaro no phai sokpaijak kahai wngkha. Hwnkhe o jorao bwsawi thangnai talo Bharat hakotorni Prime Minister Narendra Modi ji phai thangkha Tripura hasteo. Dal bidal kokmung bo sai kwlang thangkha. Tei aboni yagulo Swarashtra Montri borom gwnang Amit Shah ji bobo phai thangkha. Hwnkhe bo borok kwnwi je rashtra neta rokni bisingo je phailangmani, abo borokni koklamo, borokni Tripura hasteni lukurokno yapharmao Tiprasa rokni bagwi specially bobo kahai package rok borok kwlangnani tongmani tei kwda kwlangkha, hwnkhe tamo kwlangna tongmani abono twi sir tamo sanani muchungo? Chwng to swkango swkang hoitino saimano. Ebong chini Tipra Mothani jara tongnai neta somorthok jotono sio je Bharat borshoni Prime Minister Narendra Modi bo Tripura hasteo phai thangkha, kisu da age jotono sibai abo hasteo mathuk jono sobha khailangkha. Aboni pore dui number montri NDA government ni Swarashtra Montri Amit Shah ji. Bo bo kisu din swkang phaiwi Sabrum Dharmanagar thangwi Rotho Jatra ni o jatra no chengwi rikha. O chengwi rimani panda o bo phaijak. Jono somabesh o bhason no narwkkha. Hwnkhe Tripura ni Tiprasa rok tabuk separate statehood chara chini dophani tei kuno bikolpo rama kwrwi khe bachinani. Amtwi hinwi Tripura hao andolon cholijak. Bubagra ni netrite Tipra Mothani bisingtwi o jorao phainai 2023 ni election tei mas kaisa der mas tongo. Amtwi jorao Bharat borshoni Prime Minister bai Swarashtra Montri khoroknwi chini hao phaijak, phai thangkha. Chini dophani bororok asa khai tongmani je boni khuktwi chini dophani somosya rok twiwi bahai somadhan nai borok BJP party ba chini borokni unnoyon ni bagwi borok nichoi no kuno kisu kok sao hinwi. Naimale mungsa se chini dophani bagwi alada bagwi kuno kisu chini somosya twi kok samani kwrwi. Abo twi chini dophani bororok aswk khatung khaja khe naisingwi tongmani bono khuktwi da chini somosya twiwi chini dabi damo twiwi kuno kok saklaino hinwi naiba mungsa se saya. Hwnkhe aboni bagwi chini dophani bororok kha thwijak. Haikhe tabuk phainai bwskangni 2023 ni election o chini dophani borok rok le tamni bagwi BJP no vote rinai? Abo poriskar khai chwng bujina nangnai. Je dol thangnai 5 bosor IPFT bai atat khaiwi 5 bosor borok pai, tabuk paina thang tongo, tei 1 mas tongkho. Haikhe o 5 bosoro bo chini dophani bagwi tamo khlaikha BJP government, abo bo chini bichar bisleshon khainani banta. Tini Jonojati Morchani netribrindo jara tongnai, borok salaio, unnoyon se chini asol kok bothoma, unnoyon no kok bothoma hinkai, tam hin borok, sabka saath, sabka bikas, sabka saath, sabka bikas, ghor ghor susason. Abo hinmani o susason chini dophani koijon borokni nogo sogwikha? Chini dophani borokni bisingo thangnai 5 bosoro koijon contractor khaiwi kotipoti wngkha? Koijon bebsa banijyo khawi kono khlaiwi chakha? Tikhlai di. Khorok busuk bahai sujug subida manwi tamo jibono protista mankha? Chakri twlangma se tabuk bo ek ekjon montri ekta hisab rio. Busuk hajar bo twlangkha hisab. Kaisa sao 25,000, tei kaisa 30,000. Borok ba buphuru bo twlangkha 30,000 chakri. Aswk 30,000 chini borok bo 100 point roster onusare 31% makha, kwbangma mano kok bole. Khorok busuk makha bo chini borok chakri o thanai 5 bosoro? Aka abo to chakri twlangkha to advertise ri twlango, interview, likhito porikha ri twlango, aswk twlango nungya hole kun somoi bo. Buphuru twlangkha ja bahai khe aswk hajar hajar chakri? Tam khogwi da twlang tamo? Bahai khe abo 25,000 rok chakri twlang hino awai wng to. Chini borok rok thangnai Congress TUJ ni amolo special drive khai prochur songkhok chakri mankha. Abo bai no chini borok orthonoitik dik theke aboni pore bwskango ogrosor wngna nangkha. Hajar hajar ni chakri wngkha aphuru. Amtwi khaino BJP, IPFT government, o Congress TUJ manmani haino chini borok asa khaimani. O Congress TUJ, IPFT, BJP ni amol bo special drive rok mano, Tiprasa rok kwbangma khai chakri mano hinwi. Abo bo wngliya. Hingke tam manwi tam no mana nuhuroi chwng chini dophani borok le BJP no vote rinai ba? Tam kok, tam dabi no twiwi bongni vision document a jaga bo mungsa kwrwi thangnai 2018 ni election o. Tarpore 2023 ni election bo haino wngnai. Pradhan Mantri bai Swarashtra Mantri phaima se chini somosya ni twiwi, ADC ni unnoyon no twiwi mungsa kok sama se kwrwi. Hingke bahai khe khatung khatung na bo chini borok rok. BJP sorkar o khomota tongwi chini dopha ni somosya somadhan wngnai hinwi bahai khe chwng bisas asa khaiman? Mungsa se alada bhabe chini Tiprasa rok aswk nijini hao se minority tabuk 31 sokbaijak. Ebong ADC pura area, ADC oncholo kunu unnoyon kwrwi. Tabuk joto jaga twi nungjaknai pure drinking water se maya kho. Lama kwrwi, pitch lama kwrwi, lama hamya, lama chaya, jogajog bebosta unnoto, uyang plain area phaikhai bosok hajar hajar koti ni samung choli tongphu. Sorok khainani bagwi abo borok tong. Jotono o plain area o. ADC area koita lamani samung tangjak tong, tangkha. Thangnai 5 bosoro IPFT BJP sorkar phunukthun. Haikhai ekdige thangnai 5 bosoro BJP IPFT sorkarni phunukjaknai moto kuno unnayonmulok samung se kwrwi. ADC area, chini borokni area o. Na sikkhani dike chini borok o thangnai 5 bosoro unnoti, ogrogoti wngkha, na chakri bakri mankha, na bebsa banijyo unnoti wngkha, na agriculture production barikha, kuno dik theke se chini borok dophani orthonoitik unnoyon nukjakya. BJP chini sabka saath sabka bikas, unnoyon no chini asol mul kok hin sanai rok, jonojati neta rok phunuk tulo thangnai 5 bosoro chini borokni bwswk orthonoitik unnoyon wngkha. Aboni pore bo 2023 tei 5 bosorni bagwi sorkar nirbachon wngnai. A jaga bo chini borokni thani chini Tiprasa rok vote na bwtao BJP no. BJP khai tongnai chini Jonojati Morcha rok borok poriskar khe saklai tong. Chini borok tangwi BJP no vote rinai. Thangnai election o 20 ta seat ni bisingo 18 ta seat chini borok rikha ble. Abo reserve seat simi se. Reserve seat ni baire bo tei 15 ta seat tongo, jekhane chini borokni vote bai se BJP MLA rok jiti ble. Kalyanpur o tamkhai jiti aro 14,000 chini voter tongo. Teliamura tamkhai jiti aro 14-15 hajar chini borok voter tongo. Amarpur o tamkhai jitikha, Aro chini borok voter no 17,000 tongo, 17-18 hajar. Omorpur bai khe jitikha. Sabroom o 28% chini borok voter tongo. Panisagar o ahaino abo prai 30% kasa kasi voter tongo. Amtwi seat rogo BJP ni candidate thangnai 18 bai khe jitikha. Chini borok bun manwi jiti ble. Haikhe reserve hoite 18 ta, abono baire o tei 10-15 ta chini borok vote bai ni jiti phaina ble. Hai chini borok tamo mankha sa. Vote riwi power tubukha chwng. Unnoyon khaiphuru khe chini borok maya. Amtwi mang phai ble tabuk jora twi. Aboni bagwi no o pothe chini unnoyon sombhob ya, ADC no jekuno sorkar, state government phaikhe bo ADC no totra se se abono buthana nai. Mane rang puisa rihoya kai, bono kam khaimaya de kai, hai khiklai tena nai. Uyang khai bole corruption khlaio, rang chao hino andolon khaio, ayang khe rang si rihoya. Abo da unnoyon, mane hor ghor, mane sushason ni, sabka saath, sabka bikas ni nomuna abo. Abo da. Tini o kok rok, tini chini jonojati morcha ni neta rok no o kok ni proshno uttor ma rinai borok jonosadharon thani. Hingkai chini bubagra poriskar no saklaikha je chini separate statehood ni demand twi kuno compromise khlaiya. Bo dorkar nangkha bini sompoti phalnai tei chini borokno phalya. Bini poriskar saklaikha ble. Abo se haiphano chini borok ni bising kisu songkhok o buini dopha bai dagijago chini raja no silchawi. Jate pot khai hamya chaya hin sai tongo. Eka abo Tipra Mothano durbol khainani sorojontro sara kichu ya. Kwchangni amol to chwng nukha, 35 ta bosor, prothom First Left Front, Second Left Front, aboni pore tei pasta government ek nagare 25 bosor. 35 bosor sason khe khe Tipra ha o. 5 bosor ya, 10 bosor ya. O 35 bosor chini borok tamo mankha. Ek somoi CPM party khe Tiprasa rok party hinjakmani. Hingke o party khomota 35 bosor tong. Borok tamo rikha chini borok bagwi? Chini borok mapso unnoyon wngkha, unnoto wngkha, unnoti wngkha, mapso kotipoti wngkha, bebsa khaiwi, contract khaiwi, contract ni samung se rijakya. Rijak khai bo abo jatre pod dus romoi bibhinno estimate romoi khai labh khai khe nono khoti khai rinai. Sorbo khetre se amtwi khe chini borok bonchona khaijak. Hingke ekta thanai 25 bosor hindi o 5 bosor IPFT tei nini BJP ni government hindi. Ekta transfer khainani bagwi se bini ukulok, bini ukulok himbo kaisa transfer se khaimaya. Chini joto jonojati neta rok tini sathun thangnai 5 bosoro chini borok jara chakri khai tongnai rok transfer ni dorkar, rugi sugi, nogo osubida, buma buma haya chaya, bibhinno osubida ni bagwi subidajonok jaga phainani bagwi transfer naimani kai bwswkno borok transfer khai mankha. Khorok bwswkno transfer khai sana ba? Chini borok rang swngya moto onek borokno, borok thakai wngnai, samthani sakai wngnai, bahai khe transfer khainani, pal malai hai khaise laijak. Khlaise maya transfer kaisa se. Abo de unnoyon, abo de sabka saath sabka bikas nomuna. Chini borok khai kuno sujog subida se maya transfer bondo khaijakya. Transfer tamo khainani, samno sakai khaijaknai. Chini MLA thangwi sawi tamo transfer wng maya. MLA rok sakai kuno dam maya. MLA saisung se dam maya hai da. MLA wngwi se kaisa transfer khai maya. Ega amtwi party ni MLA wngwi tam lam khacha. Transfer hai kaisa sadharon samung se khai maya hwnkhe. Chini dophani borok bahai khe asa bisas narwknai. Hwnkhe abono Bubagrani je phainai 2023 ni Bidhan Sabha election to sokpaikha, tei kus kwrwikha. Tabuk sudu candidate ghosona khaiya kheno nirbachon anustanik ghosona khai kheno candidate ghosona khaiya kheno tabuk o mane nomination dakhil khainani jora se phai sokpaikha. Hwnkhe amtwi jorao Bubagra sak hamya wngwi kisu din doctor ni poramorso bai bo rest o tongo. Hwnkhe bo phainai. Chini Tipra Mothani nogo nogo prochar choli tongo. Hwnkhe Bubagrani onuposthitini sujug nawi onek borokno onek kok pirwi ekonoi Tipra Mothano durbol khainani chesta khai tongo. Bubagra kisu na khe bo live wngkha Facebook o phaiwi sakhlaikha, bo message ri tongo. Ebong chini Tipra Mothani kormirok protiti constituency o nogo nogo thangwi door to door campaign khlai tongo. Hotasano kisu kwrwi. Hwnkhe tini obo to poriskar bwle. Phainai 2023 ni election o joto slai bisi seat ma kungnai Tipra Motha no wngnai hinwi bibhinno bislesok potro potrika rogo bibhinno expert rok motamot nugwi tong bwle bichar bisleshon khai tini Tipra Motha no joto slai bisi khomota ekok babe phaimaya phano joto slai seat bisi mannai. CPM bo majority maya, BJP bo majority maya. Hwnkhe hung assembly wngnani sombhabona hinwi potro potrika o bibhinno porjalochona nuklai tonglai chwng. Hwnkhe o obosthai suja twile poriskar bwle je Tipra Motha kuno dol bai nirbachon swkang atat thangya phano hung assembly wngkhai Tipra Motha sara rajyoni porborti rajyo sorkar gothon khaimaya, abo to poriskar wngkha. Kajei aboni bagwino tabuk jara tabukbo Tipra Motha phai jogdan khaipaiya kho Bubagrani thansani ahbano khwnawi. Borokno ang tini koinani muchungo, bishes kore Bubagra kisu din age bo Facebook live o phaiwi kwbangma kok satini kaisa kobongmung tongo bini IPFT, chini Dayansi to thwijaka, president ebong founder ebong president tongmani, tabuk Prem Kumar Reang, tabuk bortoman cabinet ni minister, bo Da Noren ni poriborte working ba acting president hisabe chongjaka bini dol bai. Hwnkhe aro ang saimano Aghore Debbarma general secretary, hwnkhe Bidhan song tongo, borokno tabuk netritwo tongo. Hwnkhe ang borokno tini kobongna muchungo je borok o Bubagrani kobongmung bai, kobongmani no sara riwi borok immediately no o election tei bisi kwrwi kha, borok phaithun, Bubagra malai kono Tipra Motha o jogdan khaithun. Haikhai chini thansani shokti teibo raknai ebong bwskangni election o chini phan no chwng phunuk mannai. BJP bai IPFT 5 bosor tongkha bwle, jara MLA tongnai bono obhiggota kaham nukha bwle, tam khaijakha borok, tam khomota rijakha, bwswk sujug subida mankha, rimakha chini borokno, boni constituency o. Mane bono tikto obhiggota, ebong nini high power committee ni recommendation abo karjokor wngya. 13,000 development package ni khnamani abo bo rang phaiya. Hwnkhe tam khaima kha ba? Kusa je khaimaya. Unnoyonmulok samung. Tabuk bo chini borokni hajar hajar drone jaga beaini babe hostantorito tongo, phirok maya. Phirokjaya. Kokborok bai tabuk bo o beparo kuno tu shobdo kwrwi BJP government ni. Oshtom topsilo ontorbhukto khainani abo twibo kuno kok samani kwrwi. ADC ni more power hinoi samani bill rok tumani abo bo, abo twibo khe samani kwrwi. Hwnkhe nini o je NRC hindi abo bo khaiya. Citizenship Amendment Bill, abo Tripura no badri hima riya. Tripura no o Citizenship Amendment Bill ni aota hoite batil khaidi, abo bo khaiya. Hwnkhe chini major demand no bono gosijakha ba. Khai chini je chini dophani je kotor kotor somosya rok se somadhan ni beparo borok nirok BJP sorkar ebong BJP ni netribrindo rok. Hwnkhe bahai khe chini borok vote rinai ba? Bahai khe rina ba vote BJP no? Phainai election o mungsa no hoi twi nangam le. Hwnkhe tam mana nuhunwi chuk rinai sa vote. Hwnkhe boni bagwi no phaidi. Tabuk chini borok ekta regional party ni bisingtwi khai chwng thansa wnglaiwi chini phan phunuk lainai phainai bwskango, bwskangni election. 2023 o chwng Tipra Mothani, Tipra Motha party bo alada babe no bo bwchanai khe bata thangya bo. Hinkhe amtwi obosthai tamo wngnai, kuno dol bo khomota phaiya wngnai. Tamo khai thangnai 2018 election o IPFT, BJP thangwi no, BJP bai ata dungwi no CPM hari kana ble. Hinkhe tabuk khai IPFT to kwrwi kha. Akhe IPFT sara BJP ekok babe bwsa jitinai hai da. Chini borok vote maya oi, jonojati koijon koto percent voter tong chini borok bisingo. O obosthai BJP power o pha phaino ba. Plain area o busuk mannai borok. Plain area ba thangnai 2018 election naima ba joto jaga no CPM ni voter to kuno kom wngya. Kuno se kom ya. 2000, 1500 se phelai belai. Harjit ni je margin. Hingke a jaga plain area CPM yago to 16 ta seat tongmani no. By election kaisa komikha, 15 ta to sitting MLA tongo borokni. Hingke 10,323. Borok bo thangnai 18 ni election o BJP ni vote rio. 2023 o borok ri no. Hingke amtwi hai tabuk scenario bwskango chwng nugwi tongo. Hingke amtwi obostha o chwng ancholik dol no chini ekmatro banchinani pot, chwng chini manthai sokthai no chwng sadin bagwi san mano. Hingke tabuk tei kaisa kok oro kao, Tripura Citizen Federation hinoi, Tipra Mothani under o je bodol, abo jara chini dabi no hamjagoi buini dophani borok rok phainai, borokni bagwi khaijak abo. Jemon thuruksa rok, thuruksa rok borok Tipra Mothano hamjagwi phai tongo. SC rokni 10 ta seat reserve tongo. Chini bo jemon 20 ta reserve tongo hai SC rok bo onogroso hisabe bono bagwi 10 ta SC reserve tong ble. 60 ta ni bisingo SC rokni 10 ta, chini 20 ta. Hingke ordek bai SC bai ST no wng le. Seat ordek bo chini reserve se. Hingke a jaga o chwng thik thik bhabe prochar khai mankhai, bishes kore wanjwi general ba SC, thuruksa, Mugli, nini cha bagani sromik, o je Hindustani, borokni major vote no chwng mankhai hingke ekok bo se phai mano. Khomota phainani sombhabona ekok bo se phainani sujug tongo. Hingke aboni bagwi no ang tini je chikon chikon even Tipra ha, Binoy bodol tei IPFT, o dol kainwi no ang kok wngna muchugo je Tipra Motha phai bubagrani yakno kwrak khaidi, chini thansa no teibo kwrak khai phaidi, chini Tipra Motha no teibo kwrak khai phaidi, hakhe chini thansa ni phan barinai, hingke abono bui bai ta use khaijak sidi, buini dopha bai chalokjak All India Party bai chini te use ta khaijak sidi rangni prolobono. Rang to mannai, borok thangkhe rang rinai. Paina bagwi tabuk 10 jon manpho rang ri painai borok. Chini Tipra Mothani dol bo khainani bagwi ba borokni shokti barina bagwi kintu manya. Chini bororok tabuk bujina rwngkha, 72 bosor wngkha Bharat o jogdan khaimani pore, amtwi khai bui All India Party bai solijagoi thungjakmang thungjakmang thung tini oro phaikha ble, oro sokphaikha. Tabuk chini bisingo majority no upolobdi khaimaikha, ancholik dol sara chini borokni bachina lama kwrwi. All India Party chwng tongnaikha ble 72 bosor. Kaje tabuk pura chini Kanchanpur chini ADC area o tabuk ancholik dolni je abhawa aboni choli tongo, abhawa mane wave choli tongo. Hingke aboni bagwino o poristiti no chwng samungo thepawi bahai khe chini andolon teibo shoktisali khai chini manthaino chwng tikhlai ma. Abo uansugwino chwng tabuk samung yapri ma senai. samung ma talangnai. Hwnkhe aboni bagwino ekdom o bwskang 2023 ni election tei 1 mas, 1.5 mas ni bisingo election wngnai jora kwrwi kha tei. Hwnkhe tabuk bibhinno dol bibranti srishti khai nainai, chini thansano nosto khainani bagwi sorojontro khainai, chini manthai soktaino gurutto riyawi borok All India pore Sabka Saath Sabka Vikas, nini ghor ghor susason, amtwi hima bai to chini borok rokha wnglak bwle, chini borokni somosya to alada, ostitto ni lorai. A jaga o nini hor ghor, nini bo susason ba nini o Sabka Saath Sabka Vikas hini to chini borok rokha manglak bwle. Kajei obono ang koina muchugo je joto chikon kotor dol je tongmani tabuk bo phataro, Tipra Mothani phataro ancholik dol hisabe borok phai Tipra Motha jogdan khai phaitor ebong Jonojati Morcha jara tongnairok borokno bo ang koio, BJP tongwi kunu kisu manglak, byaktigoto bhabe kisa misa mannai, kintu dophani bagwi le kisu manya, obo le poriskar wngkha. Kajei borokno bo ang koina muchugo Tipra Motha phai jogdan khai phidi ebong chini bubagra bisingtwino, chini bubagra bisingtwino chini jate chini moulik sangbidhanik somadhan jate chwng rutuk mano, o phai abono o andolonno chwng jordar khaina bagwi joto kha baksa, phan baksa khe chwng bwskango, bwskangni ei je chongbari o chwng samung ma tangnai. Chini thansano rok ma narwknai. Obono ani paithak kok koimung.